Welcome to my YouTube channel once again. Nono joto no khakchang phi ou, ano nangkhruh ba khe ye nang buskang rao pho tre bar khe nangkhruh nai hing ye ma chung ou chini Bru dopha rao. Hing khe phai di chung Chilika Reang ni, aibi Chilika Reang ni bini pho YouTube channel keha tong ou, hing khe aboro wo nang sia vlog khe ou bo, vlog video snam ou. Yamo ba khe phai di bini YouTube ni talha ni bsa income khe phi tong, bsa la phi tong, bsa mai phi tong, abo dei rao nrao bai ang bai si nai khe chiha bo video ma snam phi ou. Mon ba khe ye kho betha khe khakchang phi ou khe phai di. Nrao nangkhruh mon ba khe ang pho tre video kaham kaham khe snam ye detail rao pura khe sa nai man khe chiha chiha video ma phai phi ou khe phai di chung aibi Chilika Reang ni bini YouTube income talha ni bsa earning khe phi tong, khnalai mani si khe chiha ma phai phi ou khe phai di chung direct social blade platform wo thanng ye malai phi na chiha. Skang khe chung aibi Chilika Reang ni channel wo chung search khe ye social blade platform wo chung ro search khe nai bini channel ni mmung no chung, aibi Chilika ni mmung no. Chilika Reang. Search khe tong ha bo ni channel no. Khe bini channel taoh ma sing ye je subscribe khe kang uaingsouhma subscribe khe di ang. Bini video link description wo ri nai, video, aini video link description wo. Hing khe bo tini ma sing ye, bo channel ni owner khe bo Chilika Reang se, hing khe bung no joto silai tong na chini Bru rao. Hing khe tini ma sing ye bung video upload khemo khe bo 95 kaha, 95 kaha bini video upload khemo tini ma sing ye. Hing khe bini subscribe khe bo, bung no follow khemo khe bo 21.1K kaha. Hing khe bini video views rao pho nai tong ha. Hing khe channel type le ri ya kho. User create khe bo April 25 day 2020 wo bung channel create khe bo YouTube channel khlaumo. Hing khe tini bini estimate monthly earning khe chung nailai na, direct khe chung tini yo chung 70 ba 272 wo chung estimate monthly earning no nailai na chung, 17 no chung, bsa talha ni YouTube dei income phai phi tong, Indian dollar bai convert khe nai sing khe. Hing khe taoh kauthai ha nrao bodei ma video rao te nai mchumo khe nrao uaingsouhmai khe comment khe salai di, hing khe sbo ni channel ni nai mchu abo uaingsouhmai khe comment khe comment section wo sai ni khe ang video ma no mai pho tong ou. Hing khe phai di chung chini sub khe ma wo thanng ye nalai na. 70, 82 rupees khe convert khe nai sing khe saisa 300, tre khaudouh phai yo, yamo khe no nuh tong na 1394 ka ou bini bo tal wo YouTube income mo. Ma sing khe bini bo tal wo video phaimo bang ya bo khe bini income pho kroi thai asa ha himba khe chung joto nuhlai tong na, silai tong na hing khe. Jodi se tre bodei ma video interesting nai mchumo tong khe nrao uaingsouh khe comment khe di, hing khe taoh kauthai ha nrao ni phaiyong chung ye bo channel no subscribe khe khruhlai di chini Bru dopha rao. Hing khe joto kaham khe tonglai di, joto khakchang.